Ces gens-là, ces gens bizarres, il faut les ramasser quelque part et leur faire une cérémonie pour les exorciser. Et là, on va chercher les feuilles d'hysope et l'urine de vache et des coris et aussi les pipis de nouveau-nés. Les nouveau-nés qui n'ont jamais rien mangé, leur premier pipi là, on doit prendre dessus. Je suis en train de donner une recette et les nettoyer. Parce que si on ne leur faisait pas ça, si on ne faisait pas ça à ces personnes-là, mais les personnes ne comprennent rien. Prenez la loi, pourtant il y a des partis politiques.